Q, regálame una PC. Sí, bro. Ven, sígueme en Twitch y ya. Con eso estás participando para una PC gamer. Yo también le puedo regalar una, ¿Le regalamos una a cada uno? Sí, sí. No, se fue requeado ese. Una gamer. Hola, yo soy pro PvP. Me ponen al último en las tier list, pero voy al primero. Voy número 1. Superando a todos. Es que no saben tu potencial, amigo. Tenés que subir más videos de mouse, de sound mouse. Sí, no sé sí. Tengo que subir 500 FPS sound click. ¿Hacemos un en directo? ¿Un qué? Un sound click. Pero esos son sin hablar. Ahí. Ya sí. Tienes que golpear fuerte. Así. Va. Vamos a una partida, va. Te pusiste el micrófono en el... Micrófono en el mouse. A ver, espérate. ¿Cómo hago esto? Mira, gente. Momento épico. Graben esto. ¡Oh! Ahí está el micrófono en el mouse. Le va a subir toda la ganancia. No, estoy preparado, ¿Cómo le subo la ganancia? No sé. ¿Cómo? ¡Mande! ¿Cómo le subo la ganancia? ¿Cómo qué? ¡Ay, la concha de tu hermana! ¡No grites! ¿Cómo le subiste el volumen? Vamos a ver. Sound click 500 FPS en directo. En directo, papá. Acá, cine. Cine. Prepárense para el sound click, ¡Ay, me salí! Espérate. Ay, te saliste, estúpida. Acá está, ¿verdad? Mouse Keyboard Sounds. 1000 viewers, campeón. 1000 viewers. Mouse Keyboard Sound. A ver si escuchas esto. Ah, sí, se escucha muy fuerte el tuyo. ¿Por qué el mío no se escucha tan fuerte? ¿Cómo está? Acá, hamburguesa. Acá arriba. Dale. Modo Rush. Ahora inserte canción Rush. No hables, Ok. Gente, no voy a hablar, Amigo. ¡Ah! ¿Ya te moriste? Sí. Amigo, no me puedo mover. No te rompí el teclado. Pará. Chat, rompí el teclado, chat. Te dono los $5, che, amiguito, mandale. Rompí el teclado, chat. ¡No! Bueno, esta parte la voy a quitar del video de Soundsclick para que parezca que soy bueno y que no perdí esta partida, ¿va? Y nomás pongo partidas donde gane. Voy a poner la transición. Sí, antes de que muera, así como que un difuminado. La otra partida. Sí. Amigo, no me puedo mover, mira. Toco la W y no me muevo. No, ¿alguien sabe qué pasó, chat? No sé qué toqué en el teclado porque le empecé a pegar el teclado con el puño. Yo sé cómo se quita. Dale F4 más alto. No, dale, yo lo al revés, lo estaba por así. Sí, me iba a dar. Me iba a dar porque le dijiste al revés. Sí, por eso. Pará.
F4. Dale, pensé que ibas a ayudar de verdad. Ya no sirve tu teclado. Sí que sirve, no sé qué toqué, habré combinado 2 teclas, no sé. Perdón, Sebi, ahí te leo. Yo creo que después de esta partida ya la gente sabe qué tan bueno soy. Sí, ahora te van a poner en los torneos top 1, amigo. Junto a Pará, yo sigo preocupado por el teclado que no se mueve. Ah, yo también. Amigo, no, con las flechas. Con las flechas. What the fuck? Hago la flechita para arriba y se escribe la W. What?